guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Share, because I want put sense into that your big skull today. This na preamble. I see the outside o. Hey, when I enter house, and then you call him receive water, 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 water. Jesse Williams, you put body for this one, you no go survive am. So just go hide. You try put body for this one, you no go survive am. I promise you that. You no go survive am. Yo Tete, you put body for this one, you no go survive am. Na two of una be ally wey she dey call now. I promise two of una say if una put body for this one, una no go survive am. Na collect water, water. Okay. We don share to two. Let's see. Let's see how it goes. Let me see how it goes. Okay, I've done that. Yeah, take your that phone. Okay, come to my face now. Uhunda. Uhunda. Edidi na girl. You don forget that year wey I dey beat you water water. That year we dey for darkness. You don forget that year wey Mega Comedy go find you for Torino. We brought somebody out. That was not you. But later we come get you. We got you. Even somebody brought your program to Monica. You denied. You denied. Uhunda. Make una share this thing, my people. Make una share this thing. Because this woman, Edidi na girl for Zaragoza, na evil person. We must all put every effort together to condemn that evil in her and make sure say she no fit come out, come dey influence negativity for this Edo cyberspace. Your story no good. Your story no good. Your story no good. Instead of you to hide, you dey rake. You dey talk say nothing go fit touch you. Hand go touch you this time around. Johnny Bizugbe was one of the people wey bring out. So Johnny Bizugbe, quickly leave this woman. Let her carry her baggages and whatever by herself. Because me and you know how we find this woman. Then now she don come out, still dey commit evil. Want to the record. Then she say she do pay show, 20 euro pay show. What she do? She do 20 euro pay show. She no wan rest. Say she take 3 days leave for your cleaner job wey you do for hotel. Sorrows and pain. Sorrows and pain upon your life, upon anything wey associate themselves near you. Sorrows and pain. Sorrows and pain. You call yourself say you be woman, Edo woman. With due apology to those that came based on circumstances to do this thing wey some of our sisters do. But these unrepentant idiots wey no wan accept the fact say they don err must be called to book and be sanctioned, and everybody must cast them to the evil forest where they rightly belong to. Person like this Mama Joy Edidi na girl, nothing to offer. Please don't carry my video. Don't carry my video. Since we dey this Facebook, we never see person wey come out say, "Don't carry my video." What content have you been able to produce on your own wey you dey talk say, "Don't carry my video"? As you just dirty reach, as your life sakan reach, As you like, water, water. Asikpakan wey you be. Ohunogbabe. The head wey dey open door for thief to enter house, na you be. That is what you are. You come dey talk say make no take your video. You want saga. You go hear saga. This time around, you go enter saga. You be in the hall of shame. Seriously, this saga wey you enter, I ready for you every day, every day. You go dey collect. You no go rest. You no go rest. I go saga you like I've never done it before. If I dey do saga before, people go call me, beg me. No, na women. But for your case, I no go relent. Come out, come bring your proof o, because this year, 2023, saga with proof. It is open that you born three children for different fathers. You were in Spain, you left Ulala in Nigeria, you came to Spain in all your 24 dirty years in Spain, in Zaragoza. You married to one hire killer, Idahosa. Idahosa, welcome to the Hall of Shame. Idahosa, welcome to the Hall of Shame. The killer in Spain, welcome to the Hall of Shame. We go to announce you. I go announce you, put you in the Hall of Shame. Welcome to the Hall of Shame. Now, Ulala side chick, oh, bring your yash come out. So I go announce you like never. As that woman dirty reach, she go bold, dey give command, dey blackmail, dey record people, make dem no talk. Hereby, she's an evil waiting to explode. Another big evil. They condemn Atuari. Atuari no good. Every day, go dey play Atuari video, dey analyze. We never knew, all of una, like Rita and you. Who do una this thing? Can something good come out of una? All these women wey first do prostitution. Can something good come out from una body? Let's be realistic for once. Seriously. Can anything good come out from una? I pray for the innocent one wey dey change their life, wey dey give their life to Christ. But you that want to dwell in that shrine, go Benin, go dey show us shrine. E don expire. Seriously, e don expire. E no dey kill fly because taboo don too much. E no dey kill fly. Ulala na Oyomba. You na wife of Oyomba. You come Spain, come marry. After you get husband for Nigeria, then you born for another man, you went back to Benin. That man wey be native doctor, wey you get authority bestowed on him to hold the sacredness of the land and guide it not to be polluted. You went there and polluted him. Why juju go work? Why those kind juju go work? E no fit work again. Because taboo don infiltrate into everything. Taboo. Taboo from Oyomba, Idina girl, don enter some of the shrine in Benin City today. Serious taboo has entered the land. Person like you that should be used to appease the gods, to appease the gods that are angry. The land is disturbed. Monkey face, they come out, they talk every day. Na because of people like you. And people like Ulala. Not until they flush people of your kind and people of Ulala type out of everything that is sacred on the land. The land, you see it, you see it. Not me, not be me go tell you. Tumor, confusion upon the land. Because those that were given responsibility couldn't be sacred enough not to go against the oath that guides the office they were supposed to hold. Then you that came to this Edo cyberspace, come tell us say you dey get information, then you be minister of information. You said it loud and clear that you have first-hand information. That is why you corner the Okpaika then. You corner them. You corner them. That is why Okpaika is not speaking. Because you corner them, record them. Then I was there fighting When Omilaki take una go juju shrine, make dem go donate on this Edo cyberspace. I said, why can someone say they should donate to swear for somebody? I was fighting tooth and nail, like never. I was there. I was there. I know everything. Maybe that time Okpaika think say you be human being. He open up to you. That make wey you talk say you get Okpaika recording. She no fit come and come talk. You come come say yeah, they dey beg you for back. Come, I get some o. Make I tell you, I get some. Even the one wey Gihon, wey they bring one girl wey marry white man for Germany, wey they set the Gihon up. I have it. I have it. I beat my chest up. I have it. So make you notice say what you get. I was one of the great people wey dey fight against Monkey Face for this Edo cyberspace. Very, very proactive then. When I come see say Eddie Murphy dey switch out to four of them, I come relax. I come relax. Say no. The way I fight, burn my gigabyte. I dey fight against Obaseki then for the election. I was fighting against Monkey Face. But when Monkey Face come dey campaign for them, they no talk, they no see Monkey Face. They leave Monkey Face. Monkey Face for their presence, they build house, they donate, they put PDP logo all around. They no see am then. And now they fight people wey wan fight. I can never, I cannot fight that kind dirty blind fight anymore. Never. I was there. Igihon Omede, what is his name? In Spain. We've been in conference call. Even Izobo, we've been in conference call. But when the time reach, they go do am corner corner. So this is why I said I honorably, quickly stay aside. That not taking anything away from you. Edidin Girl. Edidin Girl. Edidin Zaga Zaga. Edidin Hunda for Zaragoza. Hunda. You've met something wey go over you. You cannot use English wey Facebook go fit quick pick. You don meet am. People dey look you to be human being before. People dey respect you. Who they don insult after pay show like they dey insult today? You think say you be human being now? You think say you dey talk, people dey listen to you. Please don't take my video. You wan come talk, you wan come talk to Frank. Frank dey leak, he dey leak, he dey leak. Frank short, Frank, you know the trick for men like Frank wey short. That your husband, that one should be taken to the evil forest. That one a man wey dey give you. That one a man wey sabi give you well. You. If me catch you personally, me personally, I go flog you. If you like make you be 59 years, 60 years, I go flog you. I go flog nonsense comot for that your head. Wey you still dey get momentum, morale. Instead of you to go hide in shame. Instead of you to go hide in shame, say you don disgrace yourself. Pay show wey people dey do, they take peace enter house. No matter how people pay show go wrong before, Monica do. ODA like streamer, but nobody come talk to anybody like this. See your pay show. That time I warned you. Shame and disgrace. I warn Queen Rita. Shame and disgrace. You dey find who dey try to drop her page. Who no dey hear word? The fly wey refuse to hear word dey follow dead body enter grave. Na be your case and Rita. Today, no one, no just no dey know una boundary. No dey gree accept say one person pass you, pass una. This person pass me o, make I loyal, make I maintain all boundaries, make we no get conflict. Before una just dey get small success, small small hype, una dey plan, una don arrive, make you come do, and at the end of the day, mistake. Una go make mistake. Una go make serious mistake. Before you know now, you wey don first dey go before, you just fall for ground. That's what your case is. Who they don insult for this Edo cyberspace since they dey do pay show like they insult you now? Ese Go dey insult you, Andrew Mofuma dey insult you, Frank Victor dey insult you. Na Titi no never come insult you because you don, maybe you don record that one. Maybe you don record that Titi, because I don't have business with a recalcitrant bench warmer like you. I no fit call you. The only person wey don make mistake call for my life na Likiba. Likiba na don make mistake call say, Likiba, how you dey? We never see you for social media for some time. What is happening? Or whatever. Which I did make a post, which is Iyo Tete. But she sef dey gawk, wan support you. Jesse William, e go over all of una. No reason for you as an adulterous woman confirm with two, three husband to come talk on any topic, except na people wey lost their minds, their mind, they lost their memory, go sit down dey watch you. I give you command. Think I be fluke? I'm not a fluke. Even though Facebook restricts my views, but my words dey go far, far, far. Because people wey know me know say this na man of integrity. This na Mr. Honor, Mr. Everything. Well educated more than you, well schooled more than you. Every ramification of life, I pass you. I pass you. Hunda, Edidina girl, I pass you. I pass you. Me and you no fit dey the same category. I pass you. Old for your old age sake. But there's no iota of that oldness showing responsibility in you. Come come out say your husband dey, he dey put am for, he dey put am well. That one with big belle, 20 bag of rice. Go and tell that to the Marines. Go and tell that stupid story to the Marines. Tell that to people. You just want to hype yourself, give yourself hope. But obviously, you've lost it all. You've lost it all. Where people wey dey reason, where dey, there's nothing of repute that you will, that will ever come out of you. Make I use that word. Nothing of repute fit come out of you, because what you don't have, you cannot give. It's obvious that you're so empty. Na juju you dey intimidate, dey threaten people. Your juju don fail. Go to the shrine. Go to the shrine. Call Lala. Say we dey insult her. Make e take our picture, put for the shrine. The shrine go break. Because God wey dey protect us know say na the truth we dey talk. Na the truth, because God get him own special protection wey dey protect his children, the ancestors of the land. Esa land still dey protect me. My papa no leave me like that before he die. He ban me. So take me to any shrine. Your name go be sorrows and pains. I will come here every day, henceforth, every day. I will be out for you. As you say, very soon that your small gigabyte go finish. You go dey there, your cleaner job. You no go fit do video. I go do video for work. I go dey beat you. I dey enter work, I go dey beat you. I dey come out, I go dey beat you. You go see levels. Level go pass level. I go tell you say I pass you. For this Europe wey we dey, I pass you. Like stay 28 years in that your stupid Zaragoza. I big pass you. I big pass you. My people, help me to share this video. Share am to that five husband, 100 husband in Zaragoza. Una share am to am. People without morals, no moral values anymore. You can come out as a woman from Edo State where we have tradition. Say if you marry 100 husband, who e concern? E concern the concerned minds from Edo State. E concern us, which I'm part of. I cannot see taboo being glorified in the land. I will come out to clap, say, "Ride on." Never. I will not do that. Never will I be a party to that. Based on your antecedent, I'm saying that it is high time you hide in shame. If not, your name is going to be written in the hall of shame. Seriously, your name is going to be written in the hall of shame. No matter anybody record you get, it's not valid anymore. You play any record, it's not valid anymore. I'm here to tell you, it's not valid. Bring your squad. Bring Iyotete. Bring this other woman wey you dey share her video. Make una come out. I, Andrew Mofman, I go burn a package with collaboration of the good ones wey dey stand for truth. I've always stood for truth. I never come say give me star. If they give me, so be it. But they report my page always. I no even dey see star here sef. I no dey look. I no care. I no dey send. I no be hungry man. I bam. I tell una say I bam. Over bam dey worry me. Next time I go, but when I go Nigeria, I go show you my mansion. You go die of heartache. Heartache will kill you. Next time I will be in Nigeria, I will show you my mansion in Lagos. The heartache go kill you. Then I'll go Ibadan, show you another one. Heartache go kill you. After 20 something years, now you wan come dey relevant. You misuse your life, your early time. And now you dey go Nigeria, dey shake up, pick up. If I go Nigeria, if you see me for car wey less than 5 million, my name no be Anjomo Fuma. When you see my crew, you go know say yes. I no dey flex for village. Victoria Island, Victoria Island, Lekki. If I enter Benin, last time I went to Nigeria, I enter Lagos, I enter Benin because of politics. I didn't even show myself. If I enter Benin, I think I will be in Wesley Hotel. I go bomb millions for flexing. You dey mad? Who be your mate? You wey go dey go local burial. You carry your small small local dirty shrine, dirty burial. Yeah, now you go, you want compare yourself with Anjomo Fuma, the tiger and the lion. You want compare yourself with me? Sorrows and pain. I shake my head. I shake my head. I shake my head. You won't die. You didn't again. I've called you a didn't again again. Because I wanted to forgive you those evils wey you do that time. Mega Comet is bitter about you. Mega Comet. Now me dey even dey cool Mega Comet mind. Now I even try to cool Frank Victor mind yesterday say leave her, we be men, we be men. We would not beat woman small, we will leave her. But you come out this morning, Odunga, that Odunga go fear you. I go beat you every day like I've never done saga with anybody. I will put politics aside. I will dey beat you every second. And that thing when you say you get information over me, come and prove it o. Come prove it. If not, I go take the 10 juju for the land, take curse you. I will bring 10 juju for the land, take curse you. Because if you Pitolet talk am, you come reawaken and say you wan use am take silent me. Shame to you. You no go fit close my mouth because that kind thing no fit happen. E never happen. So based on that, I go beat you. I go swear for you. I go swear for you. I go swear for your head, your generation yet unborn. The offspring of all your children go tap for that curse. Wunda thief, petty thief, wey dey thief people money, dem go do contribution, you go carry am, you go dey use ulala dey threaten them. Anybody for Zaragoza wey ulala side chick thief him money, make e bring am come to the home of equality and justice. I want to dey blow the case. I want open cold. That's what they call cold case file. I want to reopen and address am again. I want to reopen your cold case. Not John Joy. Okpaika na my sister. Leave Okpaika. You get his sense. Dog no dey eat dog. Where for come? Dog don eat dog. Okpaika don fuck up. I don give am you. I don let am go. Make e go in peace. In as much she no come my territory, make she go in peace. Na so I conclude. So anything wey that woman get against Okpaika, make e bring her out. I will be here to tell her say na lie. I go defend double double because that woman, Mama Joy, need to be brought to book. We complaining Monica is evil. Monica dey do pay show. We no know say the thing dey hungry Hunda. Hunda, armed robber, petty thief for Zaragoza. Wan do pay show. You no get good content to do pay show. Sorrows and pain upon your name. Bring your defense, your defense. Oh. Bring Jesse Williams come. Oh. Bring Uyetute come. Oh. All of them go collect. Then if we dey talk, una go talk anything una wan talk. We are highest ogogoro drinker, Mr. Vino, but ogogoro drinker no come use ikpekus take pay madam. Ogogoro drinker just still dey honorably working. If dem wan call woman bad name, dem call her ashawo. If dem wan call man bad name, armed robber, thief or drunkard. So who cares? As far as they make my bar, yeah, what you feel about me don't matter, because I know say all those things na lie. So all your allegation, come. This is 2023. Bring facts, proof, bring witness. You bring doctor certificate. You bring police report to attestate to that fact. Say your pikin fuck you. If not, you, I go take where I go give you, you go die immediately. So my people, I greet una with better style. Make I leave una. Say make I beat her small because as you see dey vex me, na say make I give her out. As I dey somewhere dey do something, I say no matter what, make I still give her small because inside my mind, I go dey give her four times, five times every day. I never vex for somebody like this before. Wunda. May woe send you to where you for come. In the pit of the shrine where you dey always dey dwell in, dirty shrine, smelling, oozing of blood, deceit, sacrifice, deceiving people. They give them fear into their mind. They put fear into our young Edo people, brothers and sisters. Say your husband dey for palace, wey dey drive out of palace, wey drink water, wey dey drive comot. One can tell us say e still dey palace. E dey sneak because there's nothing that cannot happen for Nigeria. Corruption too much. If he sneak for back, somebody go take it. But he has been driven out of the palace. Come and debunk that fact. Wunda. I go dey beat you every day. I promise you that. I beg Frank Victor make leave yesterday. Kati say you go relax. You wan come out again. You wan come intimidate. You go see intimidation now. All of us go go bongo. We go no get level pass. Whoa, whoa. Facebook no go like that word. Whoa, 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 whoa. Rewind to the day Zaragoza, small petty ole, small petty ole. You be ole. Tiffy, Tiffy, Jan Koriko, how are you? Shame. Peshu went wrong, how are you? Shame. Uhunda, Uhunda, how are you? Shame. Shame, shame, shame. We're gonna put you in the hall of shame. I promise you that. Na brief one be this. I'll give you again later today.